sifuna ke sixokole ngalo mcimbi namhlanje. Sonke ke singakuthanda ukuba sibe nemoto ngenye imini, kodwa ke sisoloko silibala ngeendleko eziza noxanduva lokuba nemoto. Izinto ezifana neeplan ze-service, lento kuthiwa zii-service plans, abanye bathi zii-motor plans, nokulungisa iindleko zepetrol, iindleko zetonela, okay, nokurhafela ilayisenisi yemoto. Kwiveki epheleleyo siye sathetha nge-insurance epheleleyo yemoto. Sonke siyazi ukuba iingozi akunakuziphepha, ibe zenzeka ke ungazilindelanga. Ngoko ke kufuneka zilindelwe zonke iimeko ezixakekisayo zinokwehla. Simphiwe kangona uMpandla upha kwa-West Bank, phinde wabuya ke namhlanje azosicebisa ke ngendlela zokulungiselela loo mini ingaziwa mntu, loo mini kaxakeka. Chayingwe, masikwamkele mfondini kwi-BEE. Enkosi Chawe, ndibulise kuwe, ndibulise nekwelinye iChawe nakudikela kunakuba bonke abaphulaphuli bomhlobo wenene. Nomadiba lo into kaNtsabo mfondini. Kanti ke nakwemadiba. Ndivuye kakhulu ke xa siza kuthetha ngalo mbano namhlanje Chayingwe. Njengokuba sele sibona nje izantyala zemvula zibangela imingxuma ezindleleni, lento kuthiwa zii-potholes. Kwenzeka ntoni ke xa uthe wabetha ivili kuloo mingxuma? Nkosi kakhulu Chawe, ifanele ukuba iyayilimaza imoto yakho loo nto, iphinde ikubethe nasepokothweni. Okokuqala, sicebisa ukuba siqhube ngononophelo kwiindlela ezimanzi, siphinde siqiniseke ukuba iiwayipa zethu zisebenza kakuhle. Imingxuma ezindleleni ayonakalisi nje amavili, isenonakalisa nezinye iindawo emotweni. Misa ecaleni kwendlela kwindawo ekhuselekileyo uze uyihlolisise kakuhle imoto yakho, ingakumbi amavili namatayara. Thatha ifoto yomngxunya lo ubetheke kuwo uze usiphawule ukuba sindawoni. Qiniseka ukuba ufumana i-insurance ezokukhusela mhla wehlelwa ngumonakalo ofana nalo. Unokuyibanga le ngozi, kodwa kuxhomekeka ukuba ubuqhuba kwindlela kamasipala okanye kwindlela kazwelonke, kuba ke ukhona umehluko phakathi kwazo zombini. Kodwa ke into engcono kukufumana isivumelwano se-insurance yemingxunya neRIM. Oku kuya kukunceda uhlawule amavili amatsha uze ulungise nee-rims ezonakeleyo. Oku konga imali endaweni yokuba uhlawule ezindleko ngokwakho ngexesha bungakhange ulilindele. Mbona masithi ke mhlawumbi yile yezinyanga zinzinyana mfondini ndibe ndingakwazi ukuthengela unyana isipho sakhe somhla ukuzalwa, phopho ke ebeziphethe kakuhle kunyaka lo wonke, ndiqonda uba lo mntana ngaske noko ndimvise kamnandi. Zeziphi iindleko zemoto yam endinokuziqakatha, ndiqonda hayi noko le ntwana yam ndiyafuna uyivisa kamnandi, mayikhime kancinci le kwezi ndleko zemoto. Zeziphi mhlawumbi kwezo? Wamhle lo mbuzo mdange. Nawuphina umzi zikhona ezanyanga kube ingathi ikati izawungqengqa eziko. Yilento ke sicebisa ukuba sigcine imadlana, asazi ukuba liyakusana ntoni na ngomso. Makhe kuqala sithethe ngezinto ezingamele ziqakathwe. I-insurance epheleleyo, ukuba imoto yakho inokubiwa kuza kufuneka uhlawule imali-mboleko yemoto, ipetroli, ngaphandle kokuba uthanda ukutyhala imoto kwinduli, ukulungisa ukuba injini ayisebenzi okanye amavili aphelile, loo moto asoze ishukume. Ukuba amafutha ayenyuka, unokunciphisa uhambo lwakho okanye ucele ukukhwela nabahlobo. Ukuba imoto yakho kufuneka iye kwi-service, ungayilibazisa, buza nje umthengisi wemoto indlela okuyichaphazela ngayo iwaranti yayo, kodwa ungayiqakathi iservice. Ukuba imoto yakho ayilungiswa inokwaphuka, oko kuthetha ukuba uza kuyikhupha epokothweni yakho loo mali yoyilungisa. Nxatsho ke mbona nanku uNono Gumede usibamba ku-Facebook esithi yena ufuna ukwazi umahluko phakathi kweplan yokulungisa imoto ndawonye ne-insurance yokulungisa imoto. Nkosi Chawe, nono mhle lo mbuzo kwinkqubo ethi #WestBank How To. Makhe sicacise la magama kuqala. Iplan yokulungisa
ezinye iimoto ziphuma kwifactory zineplani yokulungisa eza kuhlawula izicwangciso zeservice neentwanantwana ezifanele zilungiswe. Le plani iza kubakho iminyaka embalwa okanye iikhilomitha ezithile, kuxhomekeka ukuba yeyiphi efika kuqala, ukulungiswa kwemoto okanye i-smart insurance. Esi sisongezeleleko seplani yokulungiswa kwemoto. Unokuyithenga xa ufumana imali-mboleko yemoto. Oku kuza kukukhusela. La intwanantwana zemihla ngemihla ukunceda ugcine imoto usemgangathweni ukuze kukuncede ukwazi ukuyithengisa ngexabiso elihle. Unokuyifumana esisongezelelo xa loo plani ikhoyo iphelelwa lixesha. Kuza kufuneka ke uhlole ukuba imoto yakho iza nantoni, ukwazi ukubona enoba ungayandisa na iplani yokuyilungisa, ingakumbi ukuba uceba ukugcina imoto yakho ngaphezulu kweminyaka emi-6. Imoto iza kuqala ukuba zindleko xa kufuneka ihlawule iservice nokulungiswa kwayo ngokuphuma epokothweni yakho. Nakumbuzo umbona ovela phaa ku-Owen Fono, uthi yena ufuna ukwazi ukuba kuza kwenzeka ntoni xa imoto yakhe ifumana ingozi ze icinywe negama layo ngaphambi kokuba agqibe ukuyihlawula laa nto kuthiwa i-write off. Write off, yes. Ngaba ke kuza kufuneka aqhubeke ihlawulela okanye aphinde athenge enye? Inkosi ngalo mbuzo mhlo wenkqubo ethi #WestBank-How-to-Owen. Siyathemba ukuba ingaze ikwehlele le ntlekele. Yile nto kufuneka i-insurance epheleleyo, ngesingesi kuthiwa ke yi-comprehensive insurance, ukuze kungade uphelelwe bubuthongo ngezinto ezifana nezi. Iinkampani ze-insurance zinceda ekulungiseni iimoto xa zinako. Ngelishwa, xa imoto yakho ingenakulungiswa, iza kuhlawulwa ixabiso lemoto lemarike kuphela. Ukuba utyala ibhanki ngaphezulu kwemali enokuhlawulwa yi-insurance, ngoko ke kuza kufuneka uhlawule umahluko. Ngokomzekelo, Tshawe, ukuba i-insurance yona ihlawule $800 erandi, umahluko emva kwengozi izaba $50 . Ukuba une-insurance yentsalela iza kuyihlawula utsho ukwazi ufumana imoto entsha. Mbona enkosi kakhulu bhuti, siyabulela kakhulu kunjanjoku sifuna ukunqwenelela wena nogxa bakho kwa-WesBank iveki entle nje neyobovela ngamathamsanqa. Akudlali ke bethuna ngemali xa usonga intwana nje ngenxa yokuba izingozi zehla kanye ngexesha ungalindelanga. Enkosi ke Spike, ngokusikhumbuza ukuba kungcono ukungazibekela amangomso ezinto sizibone sozisola ngoku. Insurance iza kukunceda kanye xa kunzima. Yiba kunye nathi ke kwiveki ezayo njengokuba siyakube sikunika izinto onokuzenza xa imali ipitsekile. Khumbule ke kusithumela imibuzo yakho kwikhasi le-WesBank Facebook elithi Asset Finance ku-Facebook, nokuyisebenzisa ke phaa kutwitter ihandle yethu @WesBank.